Riperile alongsele leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini ta khanonsiro maxelo yo saseka loko hi langutisa kona kwala Limpopo tindhawu to tala ta khanonsiro mimoya leyi nga ta va yi kha yi hunga Cape Town ta khanonsiro maxelo yo saseka loko hi langutisa eka madyambu ya namuntlha kambe ka mindzuku ta khanonsiro moya wo titimela nga ta kha wu nghenelela ku langusiro ku va ku na mapapa ku ya fika kona kwala a Western Cape ne loko kwala a Eastern Cape kambe tindhawu letin'wana ta khanonsiro ku saseka ku ri na ritsha loko hi langutisa kona kwala a Northern Cape laha nga ta khanonsiro ritsha leri nga ta va ri kona eka siku ra mindzuku kona loko langutisa xifundzeninkulu xa le Gauteng Carolina ta khanonsiro Carltonville ta khanonsiro maxelo yo saseka kona kwala ka 19 kona kwala Pitori ka hinangusiro kufumela ku antswa loko hinangusiro kona kwala Johannesburg la nga ta khanusiro kwala ka 19 kambe xifundzeninkulu xa le Limpopo maxelo ta khanusiro ku saseka Messina ta khanusiro ku hisa xikan'we kona kwala Lephalale xikan'we kona kwala Thabazimbi maxelo ta khanusiro ku ve ehansi ta khanusiro maxelo yo saseka loko hinangusiro kona kwala Giyani la nga ta khanusiro maxelo kwala ka 22 xikan'we kona kwala Phalaborwa Tzaneen yona ta khanusiro maxelo yo saseka kona kwala ka 24 eka siku ra mindzuku kona Mpumalanga ta khanusiro maxelo le hansi swinene loko hinangusiro kona kwala Standerton Sutherland Sekunda na xikan'we kona kwala eMalahleni Middleburg nene ta khanusiro maxelo le hansi swinene la nga ta khanusiro ku titimelela nyana kambe ku hisa swinene loko hinangusiro kona kwala Skukuza la nga ta khanusiro kwala ka 29 wa degree kambe xifundzeninkulu xa KwaZulu-Natal la nga ta kha nghenele nyana na moya lo ku fumelela nyana kona kwala Ladysmith ta khanusiro maxelo le hansi kambe ku ri nangusiro ku hisa loko hinangusiro kona kwala Uluni xikan'we kona kwala Richards Bay Durban nene ta khanusiro maxelo yo saseka xikan'we kona kwala Port Shepstone la nga ta khanusiro kwala ka 26 na 25 kona a Eastern Cape Graaff-Reinet ta khanusiro maxelo yo saseka kona kwala ka 24 ku ri maxelo le hansi nyana loko hinangusiro kona kwala Wilomo ta khanusiro maxelo le hansi nyana loko hinangusiro kona kwala Mthatha la nga ta khanusiro kwala ka 23 kambe ta khanusiro maxelo yo saseka loko hinangusiro kona kwala East London la nga ta khanusiro kwala ka 22 kambe Makhanda maxelo ta khanusiro ku saseka na kona kwala ka 21 kambe xifundzeninkulu xa le Western Cape maxelo ta khanusiro ku kufumela ku nangusiro maxelo le hansi loko hinangusiro kona kwala Cape Town Hermanus xikan'we kona kwala a Cape Agulhas Beaufort West ta khanusiro maxelo ku kufumela ku hisela nyana ku nangusiro kona kwala Clan Williams xikan'we kona kwala Fredendal George ta khanusiro maxelo le hansi kwala ka 20 kambe kona xifundzeninkulu xa Northern Cape ta khanusiro maxelo yo saseka loko hinangusiro kona kwala Springbok Upington xikan'we kona kwala Carnarvon kambe maxelo le hansi ya ta nangusiro kwala DR na kona kwala a Sutherland la nga ta khanusiro kwala ka 19 wa degree kambe a Free State maxelo ta khanusiro ku va ehansi na kona Sasolburg xikan'we kona kwala ka Bothaville Bloemfontein xikan'we kona kwala Welkom maxelo ta nangusiro ku va ehansi Bethlehem nene ta khanusiro kwala ka 20 wa degree kambe xifundzeninkulu xa le Northwest maxelo ta khanusiro ku kufumela loko hinangusiro kona kwala Tosca xikan'we kona kwala Vryburg la nga ta khanusiro kwala ka 20 wa degree Rustenburg xikan'we kona kwala Potchefstroom ita khanusiro maxelo le hansi na kona kwala ka 20 wa degree hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo riperile